Kita pe nama Victor. Kita bukang sapa-sapa. Kita cuma anak muda yang punya keinginan, punya kemauan, punya niat for berkarya di gereja ini. Samua dapa lia gampang. Ternyata susah kote. Mar, kita coba batahang. Kita cuma suka mo berkarya. Kita coba mo beking apa yang boleh kita mo beking. Ba apa ngana sini? Kage le kita. Baru mo pangge pa ngana, mar ngana so di muka. Kong, ngana kamari cari sapa? Ya, kita mo cari pa ngana no. Sapa, Tre? Kiapa? Da perlu apa so? Nda sopan ngana e. Masa tamu nyanda suru maso? Buka jo sandiri tu pagar. Talalu le ngana. Masa suru tamu buka sandiri tu pagar? Mar biar jo. Karna kita yang da perlu pa ngana, jadi nda apa-apa no. Dudu jo dulu dang. Kong ngana ini dari mana dang? Dari tadi di situ. Bukang, ta pe maksud sebelum ngana kamari, ngana dari mana? Oh, cuma dari gereja tadi. Da apa so kwa? Rupa pe dapa lia penting skali ini. Jadi bagini, Cin. Kita mo tawarkan pa ngana. Ngana mau nda jadi pemeran utama di film pendek yang kita mo beking nanti? Kan torang pe paroki so mo pesta pelindung. Rencananya, Komsos mo beking satu karya for torang pe pesta pelindung. Ih, masa le kong kita? Nimau kita. Malo le. Nda usah mo malo ngana. Nanti torang se ajar. Kan mo latihan dulu. Video pende apa so? Ini video pende tentang pewartaan. Pewartaan? Kan so ada le to di ibadah wilayah rohani. So ada le waktu misa. Jaman so bruba. Kalu dulu itu masih tulis, dengar, skarang so video. Ih, kita nimau. Sibuk kita. Tau to ta pe sibuk. Itu samua kan boleh torang mo ator. Apalagi ini pelayanan for gereja. Memang torang samua ada kesibukan, Cin. Cuma kita sempatkan waktu for ini. Duh, kita nimau. Kalu ta so bilang nimau, kita tetap nimau. Pe nda penting le kwa. Lebe bae kita maso tidor jo. Kiapa ini? Duh, tau le pa sana tu Victor. Papa jo yang pi tanya pa dia. Siang, Om. Selamat siang. Kong, kiapa dang tenga hari tua batrosol kamari? Jadi bagini, Om. Torang pe paroki kan so mo beking acara pesta pelindung. Nah, kong? Nah, di sini kita pe rencana dengan tamang-tamang Komsos mo beking film pende tentang teladan Bunda Teresa. Oh, apa de pe urusan deng cinta ini? Ya, sebenarnya bagini, Om. Cinta itu kita da pilih jadi pemeran utama. Ya, karena kita so lia to, dia itu cocok jadi pemeran utama di film ini, dang. Oh, bagus itu. Mar Om da dengar tadi ngoni pe bacarita, dapa dengar dia rupa nimau no. Ngana tau to de pe sibuk ini, skola, segala macam dia da iko. Jadi bagimana? Iyo dang, Om. Kita so mo permisi jo dulu. Oke dang. Titi DJ, Ayu Ting Ting. Hati-hati di jalang, jang dapa alamat palsu. Padahal kita so semangat skali, so baharap Cinta mo jadi pemeran utama, Cinta yang nimau. Kita lei sibuk. Mar kita rasa cuma Cinta yang cocok deng ini peran. Jutek, mar pang bae. Kita mo ganti pa sapa ini? Eh, Fik, dari mana? Ini, dari pa Cinta pe rumah tadi. Ngoni beking apa? Kita da pangge pa Cinta kwa. Da mo beking film pendek bagitu dang. Mar dia nimau. Eh, kong? Kita lei so bingung ini no. Co ngana lia ni dia. Ya. Aduh, siksa lei ini. Oh, pemeran utama dia, kang? Iyo. Bagus no katu, Fik, ngana pe niat, cuma begini kwa. Nyanda semua ngana pe niat bagus itu bagus no for orang laeng. Ngana lei katu musti mangarti no de pe keadaan. Kalu katu dia sibuk atau kiapa dia nimau iko dang? Dia bilang dari awal dia itu sibuk. Sibuk dengan de pe skola, latihan kor, pokoknya banyak de pe kegiatan. Sudah, gampang kwa itu. Nanti kurang mo cari laeng. Banya kwa OMK sini. Cuma Cinta so boleh so. Babutul? Botul. Ngana mo cari dari yang cantik, yang manis, sampe yang pait lei ada. Mar nyanda no. Eh, kiapa? Cuma Cinta yang kita rasa cocok. Yah, no. Gimana, eh? Mar bagini jo. Kalu misalnya dia tetap nimau, nanti kita cari akang no. Sapa tau dapa. Eh, so mo lebe dulu dang. Iyo. Makase, eh. Iyo. Bae-bae di jalan. Siap. Eh? Jaman so bruba. Kalu dulu itu masih tulis, dengar, skarang so video. Pak, tadi serta Cinta so pikir-pikir, ternyata ada betulnya juga sih yang Victor da bilang, Pak. Apa? Betul? Sagala rupa jo. Jaman so berubah, Pa. Samua lei katu musti mo ada perubahan. Bagitu lei dengan torang pe pewartaan katu no di gereja. Nah, pewartaan-pewartaan berubah. Tadi ngana bilang nya penting tu mo pewartaan pake-pake video-video bagitu. Tadi memang Cinta da bilang nyanda penting, Pa. Cuman, pas Cinta da bangun tidor tadi, ternyata lei katu betul juga yang Victor da bilang tadi. Eh, Cinta, Papa kanal bae-bae tu Victor tu dia. Ngana dengar, itu cuma de pe modus itu. Ngana tau skarang tu modus-modus babadekat. Pa, Papa ndak boleh bagitu katu. Beda katu dengan dulu to. Sapa tau katu Victor so berubah. Sama deng torang ada kase nama Cinta pa torang pe anak. Karna torang ada harapan torang pe hidop ini musti ada cinta kasih, saling mengasihi, saling memaafkan. Eh, sama jo. Co lia de pe model tu dia. Gocap, batato-tato. Kong mo stel-stel beking pewartaan, mo berubah-berubah. Kira dia satria baja hitam satu kali berubah. Eh, ndak butul. Nah, ini no, berarti sama deng Papa ndak mo berubah. Salalu kwa mo lia orang pe kekurangan. Inga kasiang Papa, orang itu boleh berubah. Pa, ya mungkin Victor juga begitu, no? Mo gimana, belum dapa pemeran? Cari-cari nya dapa-dapa. Tadi lei kita so coba tanya ulang pa Cinta. Mar dia tetap bilang nimau. Ih, salalu kwa bagitu. Percaya diri tinggi, kong talalu berharap. Bukang mo talalu percaya diri, apalagi baharap lebe. Mar memang cuma dia yang cocok for ini peran. Skarang baru rasa to, pe siksa mo cari orang for pemeran, kira gampang. Iyo, butul ngana. Kita cuma suka mo kase karya for ini gereja. Supaya torang pe pewartaan gereja ini bole menyesuaikan dengan zaman. Itu kan menurut ngana, Fik. Blum tantu orang laeng. Ngana nimbole pukul rata bagitu. Mar kita yakin, kita pasti bisa. Karna biar mo bagimana, pewartaan gereja ini tetap musti ada, walaupun dengan cara yang berbeda. Mungkin dorang nya percaya pa ngana, Fik. Mungkin. Mungkin karna dorang lia kita batato, gondrong, memang rupa sama deng preman. No, ngana hapus jo ngana pe tato itu. Kiapa le kong ngana batato? Yah, nda mungkin kita mo hapus ini tato. Ini kan ta pe masa lalu. Tiap kali kita lia ini tato, secara nda langsung ja kase inga pa kita supaya jangan bale di masa lalu. Skarang kita mo bruba. Kita mo beking karya for ini gereja. Kita so mo kase waktu for Tuhan. Kita percaya, kalu Tuhan so berkehendak, pasti Tuhan mo tolong pa kita, apapun de pe kendala. Eh, kong bagimana? So dapa tu pemeran? Sudah, aman. Duh, so pe lama tong da batunggu ini no. Pe lama skali datang-datang. So lala bagini. Sudah, sabar dulu kwa, talalu le ngoni. Serta ngoni pulang kong dia datang bagimana? Sori ne, bukang nimau baku bantu, mar masih ada kerja le kwa ini di rumah. Sudah, ndak papa. Baku mangarti kwa kita. Maksudnya masih ada kerja dang di rumah. Sudah, sudah, ndak papa. Nanti ni alat-alat kita yang manimpang. Ih, ndak papa ini. Ndak papa. Makasih sudah datang, eh. Oh iya. Kasih ne. Duluan ya, Toy. Iyo, bae-bae di jalang. Victor! Eh, Cinta. Mo kamana ngana? Mo ka sini no. Mo kamana, tre? BTW, kita masih boleh to mo iko tu syuting? Syuting? Iyo. Kan ngana bilang mo syuting to ni hari. Bagini, tu hari kan kita so tawarkan pa ngana. Ngana bilang nimau. Skarang kita so cari orang laeng, baru ngana suka mo datang. Makanya, itu yang kita heran dari pa ngana. Maaf, Om, Tante. Kita, Om, cuma suka mo berkarya. Kita cuma suka mo persembahkan sesuatu for torang pe paroki. Lewat ini, ini film yang kita so tunggu dari lama. Kita so coba tawarkan pa Cinta, mar dia tolak. Meskipun kita so tau basyuting, so tau beking bagini, tau foto dan lain-lain, mar ternyata itu samua nyanda segampang yang kita da pikir. Walaupun kita so bisa itu samua, so boleh beking itu samua, cuma kan itu percuma kalu nyanda ada bantuan dengan dukungan dari umat, termasuk Cinta, Om dengan Tante. Yah, sorry ne, Fik. Setelah Om da pikir, butul katu tu ngana bilang, ngana pe maksud itu maksud bae. Ya, torang pe gereja skarang mau ndak mau musti iko tu perkembangan zaman. Apalagi skarang torang pe gereja ini so mo maso mo merayakan torang pe pesta pelindung paroki. So butul itu ngana mo beking itu. Perlu itu, memang perlu tu ngana mo beking tu dia tu. Bagitu no, Papa. Karna so dapa tunjung jadi sekretaris panitia sampe bilang bagitu. Bagitu kwa, ma. Eh, Fik. Mar sapa tau katu tu film ngana mo beking bole mo klar capat kang. Kong mo putar dang pas tu perayaan Pesta Pelindung. Gaga tu dia kalu bagitu. Iyo, kote Victor. Torang kamari mo antar pa Cinta. Dia ada dengar dari Victor pe tamang-tamang, so mo mulai syuting hari ini. Jadi, Cinta suruh capat-capat kamari antar pa dia. Iyo, Fik. Ta masih boleh to mo iko syuting ini hari? Yah, nda bisa no, Cin. Tamang-tamang laeng so pulang. Yah, Pa, Papa jo no yang bantu, boleh to? Makanya, Papa, jangan kwa meremehkan orang laeng. Masing-masing torang so ada de pe kelebihan deng kekurangan. Kalu ada yang boleh membantu pa kita, kita mo coba. Kong, de pe cerita bagimana dang ini, Fik? Ini de pe skenario. Torang baca sama-sama dulu de pe cerita. Dari sekian anak, Cinta salah satu pilihan untuk menjadi pemeran utama. Namun Cinta tidak mau. Cinta malu dan merasa tidak perlu itu semua. Victor berusaha menjelaskan kepada Cinta bahwa pewartaan sekarang ini harus menyesuaikan keadaan zaman. Hingga akhirnya, Cinta bersedia disyuting. Dengan tekad kuat, akhirnya Victor syuting sendiri, mengarahkan Cinta sendiri, dan juga dia menggantikan peran talent yang tidak datang. Di akhir kisah, Papa Cinta bilang, "Kita harus meneladani Bunda Teresa seperti kata bijaknya. Cinta yang kuat tidak menghitung. Cinta hanya memberi dengan cuma-cuma." Boleh bagitu de pe cerita? So gaga itu. Bagus, bagus, bagus ini. Cuma, kapan dong tong mo syuting? Ah, itu dia. Nah, kapan? Kebetulan samua so siap. Mari jo torang pigi di lokasi. Cuma satu pesan saya. Berkaryalah untuk paroki selagi kita bisa. Hai, mantap sekali. Siap. Komsos GPI. Jos, ratakan.